E lei non sa tagliare la pizza Che sarebbe lei Vedi? Eccola, lei è quella che non sa tagliare la pizza E che ci sta mandando a fare nel culo Non ti muovere Oh Mari, si vede sfocato Oh ma Sai fare i filmini? No Beh io comunque la so tagliare Oh, mi sembra il culo Mi sembra il culo Di caso, di merda Ma non è sfocato Ma non è sfocato Ma Dio è il cane Ma anche la mia Fai così Salame tonno Eccola Mia Eccolo Ragazzi questa è la mia pizza Guardatela bene perché Che fra poco scomparirà Eccola Io alla fine faccio lo smiley con la pizza Sì, quella è una macchina Oh, è tu una, tu una Sì Riappallotto melò Riappallotto melò Riappallotto melò E' più veloce Riappallotto melò Allora intanto Come la vera che mi fai Grazie Riappallotto melò Riappallotto melò Uno, due, tre Riappallotto melò Riappallotto melò Riappallotto melò Riappallotto melò Bravo Mari, ma sono amici tuoi questi? Sì E non si vede niente Ok, alla prossima Ciao a tutti